jarak 85 tapi angin kayak badai. Aduh, masih bawahnya. Ternyata kutut, guys. Keren ya guys ya, dua sejoli masih bercinta. Burung perkutut nggak boleh di shot itu guys. Jarak 65 meter. Mantap. Wih, semakin sore angin kayak badai guys. Mudah-mudahan masih bisa poin lah. Kena bawahnya guys. Waduh, jatuhnya nggak tahu guys kemana. Kampret.
kena buntut terus guys makan. Kita harapnya kena ini. Prediksi kena ini guys, ini masih 75 meteran. Oh iya, bismillahirrahmanirrahim. Pergi angin aja guys, anginnya kencang pol. Masih kurang guys. Lep, aduh.
Kena guys.